ništa ljepše ni milije nema kad se beđar u svatove sprema. Mama vadi šarene punjance, a dado uređuje vrance. Grigu plete, kopite glanca i ovako upućuje vranca. Kad se momci uticali budu, pazi dobro da ne slomiš rudu. Put poznaješ i našu ćupriju, a ja ću ti otvoriti kapiju. Do ponoći ti strpljivo ćuti, od ponoći kući se uputi. Nek se mata keri i bećari, a ti mirno odmaraj u štali. Hajde Isus i Marija, dragi posjetitelji i slušatelji Hrvatskog radija Županja. Dobrodošli na šokački čušpajz. Ove večer je humora, satire, pučkog igrokaza i druženja ljudi kojima je humor glavna okupacija. Još jednom dobrodošli na 57. šokačko sjelo i šokački čušpajz kojim je domaćin Hrvatski radio Županja. Ne možemo se ne prisjetiti našeg donedavnog voditelja šokačkog čušpajza, našeg Ive Oršovića Stanića, koji nas je iznenada napustio. Iva, fališ nam puno, to tek sad vidimo. A znaj da ćemo se večeras tebi u čast, baš onako kako bi ti sam htio nastaviti, zabavljati i uveseljavati ljude humorom i satirom koju si i ti volio. Kao što svi tu vidite, eto, sam na ovoj pozornici, osim ako izuzmem ove bečke dječke iz Sinđira i ove, kako sam ono rekao, romski sastav, slavonski suton, ali dobro, vidite kako su lijepo spremiti. Čušpajz, a posebno šokački, ne može bez glavnih sastojaka, to jest sudionika. Pa ću tako i ja za večeras pozdraviti i predstaviti sve naše sudionike večerašnjeg čušpajza. A prvi bez kojeg ne možemo, dragi svitu, nadam se da će izroniti od nekud, je naš živinar Ivan Vujeva iz Vinkovaca. Pozdravimo ga jednim lijepim pljeskom. Samo sjedi, evo ti malo ruke. A drugi naš sudionik, naši slušatelji dragi, je, a ko drugi, kad vidimo živinara, tu je inspektor Stipo Čehovski iz Posavskih Podgajaca. Sa nama. Opadu da ja ne znam zapjeva. Dobro, neću. Kak je to papire ima? Ima to šta mi vidim. Evo, Aki nam rade kao inspektori. Deš jedna svoj mjesto. Ajde. A da se ne bi samo mi muški družili, s nama će večeras biti i baba Seka iz Slakovaca pod kodnim imenom Tomislav Livaja. Što je još ne vidite, baba Seka je dok ona malo konakne, dok ona ovako onako, dok još šta... Evo, bunđalo staro, znao sam. Dobro, baba Seka, naša baba Seko, ovi će ti mu... Nećemo, sjedaj, smrditi, spuštaj. A sad svitu da vam pristavim tehničku ekipu koja će se briniti da nismo žedni i gladni, pa zato je s nama kelner, ko drugi nego Franjo Uglik iz Cerne. A sve je to na platu svojim tiskom odekorečiti poznati akademski kuhar, slikar Mislav Lešić, Đurakov iz Rima. Pozdravite!
poštovani sastojci, sudionici ovog čušpajza je, svitu moj, vesela županjska družina Jetrva, Manda i Kaja, te kuma Mara, a sa sobom su povele, Bože me prosti, suseda Štefa. Dobro, sve je tu. Hajde, hvala Bogu, eto, svitu, da smo svi na okupu, pa faljen Isusi, dobro došli, naši dragi gosti, da, i sve bi ja vas od radosti, tako eto, pozdravio, pa da. Štef, osjećaj se kao da si na Hrvatskom gradu Županja. A ti si kod kuće, tako sjedi tu. Stani. Pa ljudi. Pa joj, pa kaki sam ja cirkuman, pa zaboravili smo završku za čušpajz. Pa ništa ne ide bez našeg glavnog županjskog milkmana, po naškim mljekara, Ace Jokino, pa pogledamo našu. Oni su tako i pomagali, zato su naši mljekari tako nadrljali. Joko, koliko te je platio, ja ne znam, Ali hvala Bogu, da smo sad svi na okupno, tako? Hvala Bogu da smo se skupili, hvala Bogu da smo se skupili, nismo ženi, nismo ništa pili, nismo ženi, nismo ništa pili. Tako, dobro je, da nema još kakvi. Da nam neće zaglavati još samo kakvi biti, to je to. Pa ovako svijetri, ja pozdravio sam vas već koliko puta, to ne moram ponavljati, nego odakle da krenem, po Živinara već vidim ja da ste vi, neću reći, dobro, od Živinara ću. Živinar, tebi reci pa kako si mi, došao si mi, jesi ti konja svezle, si vlakom došao, čime si, kako si, ajde pomaći. Adame moj, evo, jedva sam se pojavio, u šoku sam veliko. Čuj, u šoku? U šoku, evo, jedva sam. Evo, divani, ti pripašćeš mi publiku. Ja ne znam bi to smio divaniti, nikad nisam toliko divanio sa toliko prijezne publike. I ja sad prije nešto ću doći. Mam ja vidim da si toliko divanio. Bila se moramo se politi. Slušaj, ja navratio u jednu birtiju, popio 2-3 ljute, malo znaš da se izbalansiram. I krenem kući, u stvari krenem vamo u Županju i sretnem Matu Bedu, znaš Matu? Napije se, pa pa nisam Matu vidio od zadnje puta. Baš hvata ono, krivine, teška situacija. Mata, ajde da te povezem, ono, znaš. Ti se ponudio, ja? Ponudio se, može. Ja tako vozim, znaš, kaže meni Mata, šta mu evo raz? To vidim. Šta mu on tamo uvodi? Kaže, tamo sam ja prvi put sjedno. Ja Mata. Teške teme, a vidim, popio je, znaš, neću ništa za mene. Sad se mi vozimo, on to kiti, ne mogu ja više ni slušat, ali dobro on to nakitio, znaš. Dobar sam ja slušat. Kaže ona, znaš šta još imam? Kaže, mi kad smo to radili, njena mama gleda. Mama njena gleda? Njena mama gleda. I šta je rekla? Ja ga to isto pitao. I? Znaš šta je rekla? Me. Vadi! Može mi rad polako. Kelcovo sam se odmah. Inspektor tu ima posla za tebe, šta ti kažeš na to? Ja već tu vidim da tu imala mama Markić. Nisam, ali Mata imao vidim. Nešto zelena.
Dobro bi. Trebalo bi to provjeriti. Imaš ti papire za to? Pa mislim, nemam to je... Agla je zakazala, da. Kad si rekao da se zove? A nije bitno. Nemoj inspektor sada ti pisati. Nemoj sad tako govori. Pa ne, nisi inspektor u Evropsku. Inspektore, imam ja. Znaš, ipak tu se Pa treba... ti si Evropsku u Hrvatskoj inspektor. Pa da se mi može dogoditi. Ajde, Bio sam obavijest. Pa nećeš me obratiti. Inspektore, bio sam obavijest da se strašno cijena mlika hodi u županji povećala. Joko, koliko je sada cijena mlika? Šta si pito ne čujem? Šta ne čuješ, kažem kolika je cijena mlijeka, Cijena mlika se kreće od 80 lipa do €1,30. Zavisi za koga je, od malenice do velike. Kaže, reći inspektor je tu pa na trljači. Mama. I mi, ja. Doktor, ma? Mama. Onda 2,20. Piši tu. A, pa 2,20. Sorry. 185. Trošinci. Župan može. Trošinci, piši trošinci. Ovako, doktor, da ja tebi kažem, gospodin inspektor, ja znam koliko je kod nas litra mlika. A on dođe kod babe, daje litru mlika, popije 2 kave i 2 piva, još ne naplati. Pa kad ja izračunam, pa to je 4 € litra mlika. Jeste, ali nije litra kave. Čuj ovoga sada. Pa svi. Litra. Ne mogu ja sama divaniti, pa moja baba Seko, jer ti možeš ovo slušati i divaniti i durati, ja? A šta jesi gluva ili te zbole si stopala? Od ove druge marame ne možeš to naći. Ej, ti si prito prije, vidi, Ajde, baba Mići to tamo. čekaj, ja vidim, na tebe, ne vidi, neka si to. Je, baba. Neće. A nisu babe inače takve, nemojte vi. Ej, vidi ti tamo. Nisam to špricao. Jaj, baba, pa na što ličiš? Šta ti to, šta je to groznica, šta je to? To ti moram kazati šta mi se desilo. Gdje? Ne mogu vjerovati. Inače sam bila jako fina sa svojom susjedom Maricom, dok me sad nije pronjela. Ispala da smo mi i noće. Znaš šta su mi kačili? Jo. Ma vi bile dobro do Pusti. ja sam imala gripu, ja sam mislila to je to, taman sam otplatila i grobno misto i sve. Ti mislila, a moje se odmah čerke ponadale, evo ga, baba švabeljska kuća, opet šnurovi. Ali gripa prošla i vidi kako mi groznica ostala. A ja čula u selu, onako nazvala sam fejne da je mene uljelo niko drugi nek Stipo Septička. Pa Stipo Septička na što vozi. Zovno kravičko, kravičko. Ali znaš šta je problem, jer ono švabeljsku, onu fino su napravili, onu Septičku, kod mene niko nije dolazio. I tu se ona izdala, znaš. A kod nje jednom bio, ja sam to vidjela na svoje oči. I kad je po Septičku to trivo izletilo, pa sve po njeni ružan Bog te vidio otkrebu. I ona sad na mene, sad mi mi i noće. Ali slušaj ti šta je zakon isto ispričala, pronijela me kroz selo da ja bajem u vatru i kako da sam neka višnica. Pa nisi, ne ličiš mi Ali tako. znaš šta je bilo, sad ću Ajde, ukratko. mi slušaj, čekaj, ti kaže, ja ti išla popaliti bilo smeća tako kako je ono. Ne smije se paliti, znam da se Svašta ne smije paliti, Smije se pa ona je paliti. mogla popaliti u Osijeku, plamen bio, Bog te ja bi sad došla na Bažeš i popaliti te šibetine i to je bilo neki stari, ali ja sam tu kupila tu švatsku kuću, tuna, još bio živ, ali tamo što je neki Dragan. Dragan, čuj, Dragan, naš. Pravoslavac. Ali ne to, nego mi kupili tu kuću i sad ostalo ti koji kakvi drnda, a rekao da ti baba da se to griješiš. I ja to krenula paliti, kad ono bum, tras, neki plamen ljubičasti. Ja se skoro... Šta mira da ti je bolno? A na kraju ono neki bum. Da, neki šnapice. Ma ne znam čiji su. Sve, ali to govorila, ja sam morala se kloniti. A ona pronjela kroz selo, ona pronjela kroz to da sam ja bajala u vatru i da sam višnica, a sad ispada da hoću Stipu Septička. Da, nemoj to, pa je. Stipu Septička, vidi. Kad je bio mlad, Ali ima dugačka crivca. vidi meni kako. Dugačko si knjivo šta čekao. A šta? A ne bi reci, nešto si mi se zakitila, točno bi rekao, ma ne, nisu pokladi, ali... Pa vidim, šta je to, torbu si mi tu nekom... Pričaš ti torbe. A
Dobro, vi... Ovo uvijek me pitaju, daj ti se o tom špricu svoj tankom, nemoj ništa. Ovo vidi se, to je trajni trgač iz Kaliba. Ovo moram se sakriti ako ti dospiju da moram ići raditi bez ovlasti. Gdje doktore vidi, sad nećem tu pred svim, da. Jao, i kakva torba dobra je. Znaš šta je ovo? Moćni vid. Moćni vid. Da je meni ovo bilo prije 39 godina, pa ja bi 7 neksanih konjava napravio. A ima ovi neki vragovi tamo šokata, svaki put mi našaraju kukasti križ, sad više nema, porušili su sve orase, nema ovih kukasti više, oni zelenjaka, nema. Znaš kako, pa to si ti radi. A ja kupila ovo. Pa kako što u pravdu? Ja vidiš stvarno, ne mi reći da vidiš koliko zadnje vredu. Ja ništa gotovo ti otkrijeva. Ja samo sve to peto. Ja ovako to metek, ali znaš što još nekad radim? Ja to uzmem, pripijem, vidim kako hekla. Znaš što je najsitnijom onom heklanicu, znaš što bude ko neco. A baba, ti ko si malo slabiji? Ko da laže? Šta je to? Pa babe uvijek tako. Ajde, gdje babe uvijek tako? Šta je baba pomela tamo? Nisam vidio, šta je Ne baba? mala te drži torba mi mala. Ne može da završi. Pomoćni gost, ti bi se tiška, ona lička šljiva. Ti s o tom Ni racija od njih. Ej, pa šta? Ja vidi, ponela sam u dvije, ne došla, to da pokažem što si mi slučili. Ovo je veliki ključ. To je od crte crnog mačenika. Koji godine? 92. sam prestao. Vidiš šta je baba? Kada dobro Šta se jedno? On ti je švecao. Dunaj. Cigare, tu je prokašku. Tu prelazi. Dragi, jedan čamci ili šta radi? U čanci je išao. A, džubre, jedno. Slušaj, Pa što sad gledaš? I sad hoćeš da pokataju Hanova kad ušla pa pjevala s muškima, hoćeš da ko mama mali. Aj, ko mama, mali, reći si, babo, da čujem kakva ti je mama. Hoćeš da u kolu pece su Ajde. Prinja soba nabijala s balegom, znaš to kako je bilo. Onda kako zove na zove ili Dudaša, ili Gajdaša, ili Samičara, pa da mi mladi s opancama nabijemo tu balegu, da je rana sobu. Ima dobro. Ajde, dobro. Udara baba dobro, a? A sada, dragi slušatelji, da bi se mi malo opustili i mi malo odanili, šta god popili, tamburaški sastav Sudom će vas se zabaviti na svoj način. Ajmo, romski sastav Sudom.
Ima novaca u Kabuli, ima novaca u Kriminala.
Instruktore, piši barem 5 eura, nemoj 49. Manja je kazna. Ovaj inspektor bilježi sve ljudi nadrapali sve. Bajte, možete jedan sajt u smogu. Ovako, hvala našem romskom sastavu, hvala romskom sastavu Slavonski Suton. A sada dok se mi ovako šalimo ko pol kerimo i zafrkajimo, ja ne znam, moram se pitati, dečki, pa šta pošten svit radi, pogledajte, ovako se trebamo ponašati od stariji, malo gledajte, pogledajte, 3 etrve kuma i poveli ovoga, to jest taj sad našega Zagorca Štefa, Smitu, šta vi kažete? Pa našega, pa da, evo, malo nešto. Haljeni su svitu. Ne znam, ne izgledam kako, ali nešto sam počela poboljevat. Eto, ne pijem ja puno likova, ali moram svako malo na zdravi rakije ili popiti ili se pomazati. Masiranje mi još najbolje godi. A dobro, kad dođu prilaga gripa, onda si uvijek kupim hotline. To mi tako dobro bude. Hotline. Ma joj, Bill Hot, da, dobro, nema veze, znaš ti na šta ja mislim. A si ti mi druga zdrava? Joj, ja sam ti nešto isto bolešljiva. Pa mama me daj tlako, tresen, pa me glava boli. A kad me boli glava, ja kako ima tableta u kući, ja to popijem. A kad popijem ovaj Fursamid, onda me potera na pišanj, ali jedva stigne do klozeta. Jedva. Eto viš, sad nam je to tako lijepo. Ja nisam mislila da će nam tako biti lijepo u životu. Nas dvi same u kući, posla nam se upolovilo. Znaš li ti da je to možda čak svit ni ne zna kako je u našu avliju zavladala svinjska kuga i živinar nam sve nam svinje i zdrave i žive sve nam podvozio. Znate vi da sam ja i moja jetrva Manda, mi smo imale 3 krmače. 18 prasaca, 2 nazimice i 5 kezmara. A koliko ste prijavili vi svinja? Koliko smo prijavili? Koliko ste prijavili? Pa prijavili smo... Nemoj sad voda mjesta da smo se dogovorili da će svi vi prašci biti nazimice. To je bilo skupo. Pa došlo to zlo u našu avliju, pa Bože, sve nade nam pale, pa hoćete svinje ozdraviti. Ako ne budu ozdravile, pa kako ćemo ići bez mesa? Pa mi ne možemo bez mesa. Kakva zelenjava? Mi da jedemo onu zelenjavu. Da. Kako ste se javna usušile, baš mi vas se žao. Joj, kako ste vidite. Na poli luku i špeku, nemate ni špeka, Boga ti kaj pa jete, sad se vam na ceckima te ostane. Baš mi vas se žao, baš mi vas se žao. Pa imamo mi malo što smo sakrili u frižider, da ne znamo. Malo imamo, malo u frižideru, malo. Znaš li ti? Prepovirate mi što vas inspektorski, pa daj malo tiše to. On još u gađance nije više na maki, nema veze, a slušaj. A kaj onda jedete? Svake sride ja idem na Fijat kod Fišera i kupim ribe što god on ima, malo osušim, malo pečem, malo, eto na žar, išto. Prođemo nešto bude, eto jedemo. Nije nam je gođo, ali Štekaja, kad smo dobili te novce od države, što imamo mi to pišu. A mogli bi i malo otići u te malo banje, da odborimo ovo naše tijelo, jel ne da bi bilo lipo? Joj, kaj ti Manda, kakva je to dobra ideja, pa ja sam vrijeme ni sjetila. Imaju Dudarove kupke tu u Gradištu. Vidiš, moja svekrva je išla godinama u Dudarove kupke i 100 godina doživjela. Ja kad sam se prvi put udala u Gradište, možeš misliti, pa ja sam nju samo vidjela prvi dan na vjenčanju. Ona je sin i vrag stalno išla u Dudarove kupke i kupkala se, a sad po svojem meni ostavila. Eto vidiš, sad znači, pare nisu problem. Država isplatila do zadnje lipe sve. Šaka, brade, aj ti, aj ti, čepitam, aj ti Manda, da mi idemo malo dalje, ajmo mi u Pisovac, pa tamo nema našeg svita puno, a malo da vidimo svita, pa znaš, možda bude i kafe, pa se to onda za nas. Biće.
Ajde, govorit ćemo. Dobro. Ej, a šta ćemo dalje? Pa vidiš, lipo bi bilo da mi idemo, ali mi imamo tu život, pa treba krave podojiti. Pa imamo tu našu kobilu, Micicu. Jel, šta ćemo, a sa Čukom, ko će to raniti? Pa nema nam druge. Pitat ćemo susjeda Štefa, da se on... Šta ima to? Čuko, krava i eto Mica. Ja da vam kravu se dojim. Kažete mi beda ste pučke. Sa cječke da vam kraju, bolje vas dvije petane malo za to. Ali ja da vam kravice, pa došla sam u svojoj Franciji, moram malo petane, vas dvije bi mogli. Šmičikom moram do Karograna finalna gemišta, kao to i to mogu prejavati. Ali kravice vam ja dojim ne moram. Pa jednako! Francuske bi puntale protiv mene stalno, ali kraljicu dojim. Imate svoju kumicu Maricu, mi došla pomoći. Sebo dobro, a kraljicu dojim. Ako jela kravice grozde, možda budem pa ovako. Kako je da je, ali ja sad neću propustiti to u priliku zbog te krave, pa da idemo pitat kumu Madu, to je takva puntena žena, da ona nas... Ko si pozovite onda, ljudi kamo, ja ne bom dojim kravicu. Eto, ko da neko ulazi u ovlik, a? Opaljen Isusku! Joj, Opaljen Isusku! Kako je lijepo zglediš, kako si da je. Pa šta ja to čujem, kume moje? Jel bi vi u banju? Pa eto, mi bi išle, Pa znaš. mi žao vam dala pare, a? Joj, dala je, Pa nema. Jadna ova naša država. Ali eto, ja ću pomoći sveći susjed. On je meni super susjed, a vi ste to zaslužili. Hoćemo ići onda? Gotovo, ja sam evo već napola ušla. Već mi mozak tamo. A šta ćemo si spremiti, kakvi stvari, šta ćemo poniti? No, što se spremilo? Hoćemo cicane suknje, Cicane suknje. Hoćemo kupači, kakvi ćemo kupači? Onaj dvodjelni film. Ma dvodjelni. Ne znam, ja me sramota... Pa kakvi tamo te niko ne pozna, dvodjelni. A misliš da sam ja za to? A da vidi ovo. Evo, a kako ćemo mi ići tamo? Jel imaš? Jaj, pa ne možete se sirkirat. Moj Pera kupio novog Renaulta, ma on će vas odvesti, vi ste tada slušali, on će vas sigurno. Joj, Boga blagoslovio, viš ti. Kako vas ne bi odvezao moj Pera? Manda. Šta si je naprijed, a? Dobro, nema veze. Ajde ti da mi na brzinu to spakujemo, pa da mi to tako, mi moramo ići. Evo, otvaraš to, ajde. Ajde. Joj. Hoće se otvoriti? Nešto zarđala ta bravica, otkad nije otverana i putovano. Sve se to. Joj, što je lipi stvari. Vidiš svitu Boži. Ti vidim kupači. Mene kupači zanima. A? Kupači, ajde. Da, vidi, daj. Nemoj jedno. Će odgovarat, a? Ne, Joj, kad ja se... Koji ćemo? One godine. Pišeš Katnice, moja mjera. Moja. Ja, Bože, ali će svi da trče za nama. Vidiš ti. Ne, ali nemoj dirati ovo. Cicani, nije to... Sada se, onda ćemo se vidjeti tamo. Dobro, nema veze, sve to tako. Eto smo to mi toliko tako spakovali i mi ćemo lipo otići. Eto. A ćemo se šta poni za jest, a? Pa moramo jesti putom. Maka šta, sam ti to, ajde. I mi fino odošmo, a vi eto, tako kako smo se dogovorili. A da rakije ponesemo, a da šta ponesemo od rakije? Pa ne znam, viš ti, dobro sam ja to prifundrala te sve, samo gađa, što si manda na metala gađa. Pa ne? Pa ti vidim, kakve su lipe, vidi kao to, sa srcem. Kako se vidi? Meni se čini da smo mi trebale jednu dvobuzu, 2 litru rakije naljak i da mi... Pola litre. Ma 2 litre ženo, šta će ti malo ti pol litre. A zašto će mi biti? Pa ni ne osjećaš. Pa šta će vam 2 litre rakije? Dvobuzu rakije, šta će vam, na koliko vi dana idete? Pa šta ti misliš, kumo? Ako ideš 2 doba doktoru i on ti svaki put kaže do podne masiranje poslije podne i koliko tilo ne možeš sa dečkom namazati, pol litre i evo koja dana po to. Ucaj radnjak na celjak miši. Onda
se u svetu budu 2 prsta kad denaju pa te prekriži. A ne 2 litre se, pa nikad nije svećanik stavio 2 litre. Koga ti svete vode u cirku, ne? Mislim, ja idem činiti. Je tako, Jao, da samo ti nemoj pričati, ne javljaj se, Pera. Kako ne? Pa idem. Ti se nemoj javljati. Nisi u crkvi bio od kad je tvoja, moja druga Franca, tvoja žena umrla. Ti samo po Vindiju po rakiju danas. Reka ti neko svećanika kupio dobro mislo, vino ljudi, kako je dobro. Moraš raditi, drag da budem ja često, ili znate kako ja to svaki put Bogeka popelam. Kad se dođem i viš, op, Bogek i Franca Bog. I tako, ne, ja sam svaki put imao. Jadna moja druga Franca, Božo sačuvaj. Kako je da je ja i moja manda došlo, a vas dvoje brinite se i eto. Eto, zbogom ne sekirajte se, ništa ničamo. Hvala Bogu da mi... Ajmo. Neka sam samo sad nas svoje ostajemo, idemo u slamu, pa ćemo malo na štanju, pa ćemo malo kod krava, pa i kod Mite ćemo, ajde ti ćeš kod jašit kod Karolana, ja ću onda isto jašit po štalu, pa nema veze. Isto da se jašit, pa nije mi to reći. Pa da, pa ti ima svega. Evo, bravo, idem na osnovu, neću došla, vidim. Prošlo pe taj znam. Joj! Ajde, brzo da mi skuvamo i mastitu ispečemo, dok to ne vrade, da mi se vrede. Jabuke malo i kobasice. Malo sam šil da imam. Ove domaće koliko. Nemoj ništa i samo šta smo Hvala Bogu! Oooo, sve puća! Jaj! A evo mi se vratile, pa kako nam je lipo bilo, joj! A di je moj Pera? Moj Pera se nije vratio 7 dana, dio! Kumo, on je nama u Renaulu pripovidao da on ide u Osijek i da ima tamo nekakvu tužbu i da se sudite s komšijom, ja ne znam ja to Livio desni, ali evo sad kaže, našao je vezu, Durudić će ga braniti. I sigurno će mene biti borba. Ma čim će Durudić braniti, pa to je sve nešto. Kaki je moj Pera pametan? Vidiš? Marice, puno se I još je jedan Renault došao. Nema jako lipo bilo tamo, ali me taj učitelj plivanja umorio cijelu noć. Aj danju je nekako išao, ali noću po stalno mi je pokazivao kako se pliva. Pa ne mogu sad. Ajde, hoćete uspjeti, ajde da pokažem samo. Kako je on bio tamo? Kaj je radio tamo? Ja sam ja na veselima. Jesi bio inspektor? Je tako, sad pružiš ruke, a tako učitelj kaže, tako gospođo pružite, pa jedu noga gore, pa jedu gore, šta se gore, Nisam bio na tom bazenu. Baba, Šeko, pazi ti da on tebe ne iskoristi, jadno. A drugo, Petra, si ti radila kupala, da si ti radila. Jaj, a što je meni bilo? Pa ja nju malo vidim, pa ju malo ne vidim. Pa taj se doktor okomio, kaže, gospođo, pa ajmo mi u kadu. Pošto ću u kadu, ja u sobicu tu, ovako spustio zastore, natočio nešto crno, nekog blata, a ja u to, ma lebdila, znaš ti kad se iz tog iziđe? Ja sam se priporodila, evo čini mi se mogu polju rep istupati, koliko sam snagu dobila. A ja da ti stavim čizme, kravicu dvojima, a ti ti ga znam. Eto vidiš ti sve, uvijek se kaže njeko zlo za njeko dobro. Da nije te svinjske kuge bilo i da mi nismo donosili takvu ideju, nas Da mom Pere nije bilo. i njemu svaka čast di čuo i da ne čuo. Mi nikad ne bi ošle. A ti susješte, pa da te poljubim, ma u to tvoje joj. Eto tako. Mogla si meni zapalit, poljubit me. Tebi sam donila malo mirišljavi safunije dan. Hvala ti. Da, eto tako, znači, što bi sad mogli? Pa mogli bi mi sad malo zapjevati. Da to sve proslavi
lijepo ono proslavio, kako nam je lijepo bilo. Pa ja ne znam, ja bi, eto, ajde, počelo, ajde. Ajde. Ej, počela se krmačica prasi, i ja ću se duga otarasi, i ja ću se duga otaras. U krmače 12 sisa ima, moja Mara fali se sa drima, moja Mara fali se sa drima. I ja se mogu odreć krvavice, sam ne mogu friške kobasice, sam ne mogu friške kobasice. Lako ti je pripoznati šokca, teragicu i nosi torbicu, teragicu i nosi torbicu. Ajmo jednu onako od srca. Ajde. Ej, gazde bile, gazde i propale, a milove bile i ostale, a milove bile i ostale. Kako se živi u ovom našem običnom svitu, a dečki, a šta vi kažete na njih? Dvije tresinjima kuma Mara, dvije tresinjima kuma Mara, umor je staroga večara, umor je staroga večara. A jesu ga umorile i crpile su, pa niti on je dan. Pa jadno muško, ja sam to stalno rekao. Joko, a de ti meni ovako kaže pretumači, bil ti njima pomogu, kom da bi ti malo šta uskočio tu? Ja sam uvijek na raspolaganju, šta god treba ja ću pripomoći. To jesi vidio da je sad trebalo ići dojiti tamo, pa šta tebe Kaja nije zvao? Ne znam što mi nije zvao. Pa možda je tebe cina skupa, što ga nisi zvala da ti dođe dojiti. Joj, pa ja sam se tako razmišljala kog bi, šta bi, pa baš da budem sigurna ko mi jaca na pamet, ali on nije siguran. On nije siguran, on je malo, znaš, neuračunljiv. Ja nisam siguran. Ode divit mliko do podne, pa posle podne se vrati. Šta ti misliš tako priskoči 2 dojenja i krava dobije upalu vjemena, pa davaću za maza, flogocide i za koje šta, pa di mi onda... Flogocida, znaš, Aca, ali evo, vratit ću ti ljusto, kad si tako čestit, kad bude tražila biljka, ja ću te zvati. Samo malo, polako, da, dobro, da, mislim, valjda bude sve jasno. Znači, Aca, kad bude krava tražila biljka, ali živinar mora izdati njemu pripusnicu. Ja imam licencu, a doktor je u penziji. Ne. Ti skačeš, dobro. Aca, živinara ću zvat kad se bude povađala. A i ovdje mora da staviti šta. Da, nema veze, sve ćemo mi to. Može, važi, hvala doktore. Ali joj, svi tu moj mi tako kako divanimo malo i bezobrazno, a baba Seka tu fino tako sjedi sa vama bezobraznicima. Baba Seko, šta? Prvo da uzem ove dok je tlo, malo mi je tlak spor. Malo mi je bliga, hoću vidjeti. Moram nešto vidjeti. A gdje mi reći su se tebi one gače oprale u mašini pa se tako ružičaste. Ove se su ukazala tamo sad. Pa to mi je muž kupio za prvu bračnu noć. Roza gače. Da, roza. Ja, baba Seka muša na brodu, već danas bude uvađa, kaj ti ga vidio. Ti posudi malo. Ne treba da vidite kakve gače, šta je to? A vi ćete vi. Da te još nešto pitam, nemoj mi uteći. Kad odeš u te, kako ti te sad svoj kose, kako ti to sad narediš? Kad je on zaranjan sa pod vodu. Pa malo skinem dole, pa malo gore. Pa da, moje kose prave. Sada po neka nema, Pa nek nabavi od... Očupa meni. Pa ja mislim i da bi baba Seka išla u toplice. Ima tamo radi. Svi tu. Ali mislim, svi tu moramo raspraviti, evo, mislim, ne znam ja, kako je Roza toga puši boju, to da nije dobro pravi. Priču ćemo čuli. Puši da te gače. Gospodin Živinar.
Gospod Živinar, priču smo čuli kako su bili u banji, kako se to sve brčkalo, ali izvor novaca je to meni upitan, odakle i kako šta, mislim. A nisi tu je, gospodin inspektor? Mene su moja dica odvela na more, to meni more ništa nije. Nego? Ne znam ja sam morala ovako metiti. Udarala vjetrina, ja 7 dana se mi došla. Odakle? A ne znam ja odakle to tebi. Ma nemoj ti meni mjeriti. To, gledaj, vidi kako ja. I bolje da si se kad ideš tamo i ti tako su zadigneš. Ajde dok se oni, vas dvoje se raspravite u čošku, raspravite, ali gospod Živinar, nije ovdje meni da li su pitanja čista ili nečista, ima tu svega. Ima svega. Ima svega, ne bi se štel miješat, mirovio sam se. Ali što jedno pitanje za prijavu, ko vede, evo, mislim... Da, ja sam koliko je ko svinja prijavio. Mislim, dogovorili smo se, nemoj nikom prst upirati. Nisi mi ne gledam dobro, znaš. Gospod Živinar, nemojte se ljutit. Pa ja sam mislila da je to sve dogovorno, pa 3 dana si zaredom dolazio, čovječe dobar. Znaš ti koliko sam ja kiflica ajvara ti spremila, pekmeza. Evo, gospod veterinar, kada nešto se bili vaka, Dobro, gledaj što je! Ne da mi vidimo, Oni kopaju ovdje i glokne. Malo slike sam tu. Čekaj! Stari na slike ruši! Tu naprijed! Evo, nagni se! Krevet! Daj, dezinfekcija. A to moraš sam malo mušiti, ne da ko mi zapušće boju. To je već pustilo boju. To i dosta ne može pokriti. Moj doktor Živinar, vidiš kako smo oni tebe ti priskakali. Znači, 3 dana si zalazio. 3 dana iz mirovine mi digli. Te iz mirovine digli? Prisvukli su te. Tako da, dečki, da vi njemu kažite koju, pa neka i on zna. Ajde. Naša krava otelila bika, naša krava otelila bika, mala živinarska slika, mala glava živinarska slika. Dečki, nemojte se rugati, nemojte se rugati. Pa evo lip je, je li lip, je? Živinaru kakav si u struku, Živinaru kakav si u struku, kako imam pod amarom čuku, kako imam pod amarom čuku. Tako je, moj Živinar, evo tako ti je to. Moj živinaru kakav si u licu, Živinaru kakav si u licu, kako imam je rastao u sviću, kako imam je rastao u sviću. Inspektor, vidi, nismo, gledaj, ja moram reći sada, vidim ti tu svašta škarabuljaš, koliko su to oni mesa odvezli, odnijeli, Vidi ti ovako, to je sve u redu, to more, ovako kako su se oni dogovorili. Znaš zašto to koji traje? Ne znam. Ne more bez velikog stambine. A mali pečat tam. Da, mali štambin je jeftiniji. Ega, I onda? Ali, inspektora ide veliki stambin. Inspektor, da smo veliki mudari, a znači kod Živinara je bio mali, a kod tebe veliki. Nema me hvala. Da ostali su se malo cicije skupile, pa nisu mogli za inspektora. Znači tako je. Znači uredno je sve prijaviti i tako. Uredno je, dok ne kažem ja da je uredno.
Tako nam je sito s ovim našim inspektorima i ovako i nako. Dobra kućeta. Evo, mogu vam reći da je bolji ti velik. Vidi kako oni udari ja. Kako je sito to vama bilo, ali nisi inspektore, dosta si ti udar. Ne možeš ti više udarati, dečki, a da vi malo udarite. A kako? Ajde. Inspektore, sad je tvoje prošlo. Inspektore, sad je tvoje prošlo. Sad si nama pod papuču došlo. Sad si nama pod papuču došlo. Evo tako, dragi slušatelji i gledatelji, čuli smo kako se to odvija u ovom našem životu, u našoj dokolici, ali sad je tako, moramo dalje nastaviti sa našim programom. Kronika dana. Dragi moji gledatelji i slušatelji, slušate Kroniku dana. Doznajemo od direktorice Hrvatskog radija Županje, gospođe Branke Galović-Dabić, kako Hrvatski radio Županja, počevši od korizme, širi svoju djelatnost. Naime, uz sve aktivnosti koje djelatnici Hrvatskog radija Županja obavljaju, na zadnjoj skupštini održanoj kod Marke u Birtiji donesena je odluka da se u sklopu Hrvatskog radija Županja otvara rehabilitacijski centar, a sve u cilju očuvanja i držanja dugogodišnjih starih radnika čivim i zdravim. Kako nam je javio novopostavljeni rukovoditelj rehabilitacijskog centra, gospodin Zlatko Županić-Aničić po selu Roko, da su liste čekanja pune i kako planira ozbiljno izvršavati preglede i rehabilitacijske aktivnosti, a sve u cilju očuvanja kadra. Iz rubrike Showbiza upravo nam je stigla tužna vijest iz općine Cerna od načelnika Josipa Štoreka, kako uvaženi i visoko cijenjeni žitelj Cerne, Franjo Lajnweber, napušta svoje selo i odlazi na put, ni manje ni više put Amerike. Međutim, načelnik ističe kako se iskreno boji za Franju, te kako će preživjeti toliki prekooceanski put, a ne zna plivati. Doznajemo iz stranih medija da Franjo odlazi na bolje radno mjesto, i to kao nutricionista, stručnjak za prehranu. Njegov glavni posao bit će voditi brigu o prehrani djevojaka iz svijeta mode i fotomodelima, koje očekuje ubrzo nova sezona svjetskih modnih revija. Sam Franjo ističe kako se veseli novom poslu i izazovima i da mu se napokon ispunila životna želja. Nadodaje kako će dati sve od sebe kako ne bi iznevjerio svoje klijentice i poručuje svima da se držimo slanine i masnog kruha. Kronika dana, rubrika Sport. Iz povijesti sporta izdvajamo najvažnije izjave naših građana. Sada kada je Hajduk najbliže osvajanju prvenstva Hrvatske, a jedna čuvena izjava koja je nastala 2005. godine kada je Hajduk zadnji put bio prvak Hrvatske, a matematički gledano to je znači bilo prije 19 dugih godina, je izjava Zvoneta Ilića Parage, a ona je glasila ovako: sad je Hajduk bio prvi i više nikad. A bude li slučajno da se dogodi da Hajduk opet bude prvi, ja se ženim. Evo, dragi slušatelji, to je bila teška izjava našega Zvoneta koji je jednostavno odlučio biti sam cijeloga života. A iz pouzdanih splitskih izvora doznajemo kako je izjavio: bude li stvarno Hajduk prvak, dovodi 50 harmonikaša u Split. Od obitelji, rođaka i prijatelja saznajemo da svi radosno čekaju da se Zvone već više oženi. Ali ako malo bolje pogledamo situaciju na tablici, bojim se da će im Rijeka svima ugasiti i zadnju nadu. A sada dečki. Zapalite radio škatuje, zapalite radio škatuje, Mačka Čuku više ne poštuje, Mačka Čuku više ne poštuje. A sada svi naši gledatelji i slušatelji
naše goste, a koga drugog nego kazalište i Županje, a njih predvodi naš mladić Branko Puhek u najboljim godinama. Dajmo jedan pljesak za njih, ako ih ima, odeta godina! Oni će za nas večeras predstaviti svima nama, a šta drugo nego babu kod doktora. Sad je tako stanje, a kako je, vidit ćemo kad dođu, ako ih ima. A ja nadam se da su tu blizu. Evo tako. Ne znam ja ništa, možda su tu. Može. Uletit će oni iz mraka, ja se ne Slikar moj, izvoli pivo. Pa koliko plaća toliko pivo? Pa najavno, moje kultura je. A šta je to od nama? Platiće, ajde i ti sa nama gore. A što se nam ne javimo? Joj, baba Seko, evo kušu, neki ljudi se pripremaju, šta vika, koliko, če ovo i urati. Pa vidi šta se ovdje. Kuda baba ovdje sad za tim injekcijama, Bože moj dragi, ne znam. Šta ste rekli o injekcijama? Sad će doktorica, baba, pa ćeš dobiti jednu. Udupe! Joj, majka moja, kuda? Udupe, baba, pa ovdje! Udupe, majka moja, Baba, da, što je na redu? Eto, baba, ti si na redu. Šta kažeš? U srijedu, baba, ti si na redu. Joj, u srijedu, joj, hoće po kućama ići. Neće, baba, hajde ti si na redu, putuj tamo. Ama putuj! Nisi prije došla. Nismo mi došli kod doktorice, baba, mi došli malo da se ugrijemo. Hajmo mi.
Zaknite sve, Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, baka, sjedite. A je, sjeda, baba, sjeda. Ma sjedite, baka, sjedite. Tako. Nego recite vi meni, šta vas muči? Molim? Pitam, šta vas muči? Joj, djete, baba, gluva kod popi. Sama sebe ne čuje kad przne. A riješit ćemo to, baka. Molim? Kažem, riješit ćemo, samo da nešto zapišem. Dobro. Jeste rekli nešto? Ništa. Ostavite mene, srce bolje. Dobro, nego, bako, ajde da pogledamo. Joj, moje da. Da krenemo od Kako znate da ne čujem? A rekli ste mi, bako, sami su ne čujem. Ja rekla. Ajde da vidimo. Joj, nemoj samo da me čepika, joj. Neće. Polako ćemo, bako. Joj, kako me čepika. Ajde da drugo pogledamo. Ajde. Joj, kako me čepika. Joj, bako, pa šta vam je ovo? Ja to nikad nisam vidjela. Joj, mama metila za promovi pa zaboravila. A da mi to izvadimo. Kako me čepika. Može, bako. Hvala ti, doktor. Tako, dobro. Sad da smo to riješili, recite mi, jeste donijeli svoj nalaz? Jesam i nalaze i retropise. Jel može onaj moj mata doći prije mene, eno mani čeka. Baš super. Ona pa nervozna i ona je neki, ne može doći neko red. Može, recite suprugu da uđe. A vi se očekajte vani. Hvala. Dobro, bako. Hvala, doktor. Ajde. Jesam, kupila sam. Kupila si, Hoću javicu mu. Neko si mi javicu. Dobar dan. Dobar dan, čika, sjedite. Molim? Zašto ste došli? Zbog čega? Je sila penzija. Molim? Pitam, je sila moja penzija. Pa kakva penzija, čika Mata? Pa nisam ja pošta. Nisi? A nisam. Pošta? A šta si onda došla? Ja došla. Pa vi ste došli, čika Mata, nalazite se kod doktora. Ajde sjedite, dajte mi nalaz. Kod doktora, čika Mata. Dobar dan, moja lijepa doktorice. Dobar dan, čika Evo ja Mata. sigurno moram Ajde, kod vas. Ajde, da pogledamo. Evo mi nalazi moji. Najsvežiji. Svježi, najsvježi. Da vidimo. Bome, čika Mata, ja sam ugodno iznenađena. Da kažeš? Rekao, ugodno sam iznenađena. Krvna slika vam je odlična. Ostali nalazi super. Da kažeš? Super! A kako se vi osjećate? Pa da vam divani, pa miče se. Neka, dakle se ne prvo. Neko vam kuca. Nema veze, čika Mata, ući ovom kasnije. Ajde, nema veze. Nego, recite mi, meni, kako vaša bešika? Da kažeš? Kako vaša bešika? Bešika. Bešika je najbolja. Najbolja? Eto da vam nešto divani. Hoćeš? Pa sam mislio da kupite pištik. Dobro, nuždu obavlja, da. Sam Bog mi je upalio svjetlo u kuputa. Sam Bog? Ja. Sam Bog mi je upalio svjetlo u kupati. Sam Bog vam je upalio svjetlo u kupati? Ja. I potom gasi. Gasi. Pa mora ga ju gasi, da. Ništa, čika Mata, evo vama vaši nalazi. Ajde recite vašoj supruzi da se vrati unutra, vi sačekajte vani. Kažete! Evo vam nalazi, sačekajte vani, recite da i da uđe. Doktorice, ja vas mogu nešto zamoliti? Možete, čika Mata.
znate, u zadnje vrijeme mi se slabo piše. Mislim, ne mogu se digiti s ove stolice bez štapa. Aha, dobro. Ako možete, ako želite, A šta to pa? da mi dignete ovaj štap. Čikamata, evo ga, no, čikamata! Joj, bježi sva, bježi sva, da mi zovete. A treba sam je ja malo dvojici rukom, pa nek ide da bude ja. To je sljedeći. Alo! Kajo! Kajo! Ti si okucana babu! Gdje si Kajo? Ajde, zovete naša doktorica. Ja idem najprije, ja pošla kući, gdje ti pošao? Ja ne znam ni sam gdje sam, još uvijek kući. Jesam, napravila sam tamo je. Imamo posla, a i gladan sam. Baš mi utak napraviti. Je, pišo je juče. A poslije moramo na šopačko sjelo, na onaj čut pa i šokački, neki agam. Kaže, da ti doći sa konjima. Joj, meni, ajde. A možda bude kakva je to bila. Mislim, ti voliš našu konja, a ja bilu. Mislim, bilu, bez lausu. Ide. Aj, polako. Pazi na te stepenice samo. A onda hoće spada kad te vidim. Dobar dan, doktorice. Evo mene, doktorice. Evo jedan. Evo i joj, da ste vi. Kako ste vi očiće? Pa, da ti kažem, nema pritisak, nema masti, nema šećera, nemam ni vode, ali evo neka mi budala gaće donela. I šta da ti kažem, neće izgleda dobro. Odlično, teta Kajo, odlično. Da pustimo drugo. Neko ti kuca. Ma ništa, to je bio samo moj pomoćnik. Hvala teta Kajo. Nego, kako ja vidim po ovim nalazima i retopisima, vi nikad niste bili jako bolesni, jel' tako? Niste vi nikad bili vezani za krevet, jel' tako? Ja vezana za krevet? Niste. Pa jesam, kako ni jesam puno puta. I za krevet, i za nogu od stola. Jesam na stolu sa vezanjem i bez vezanja. Na frižideru. Na radijator. A to mi se ni dobro krvalo. A to, dok ona je moja bio radi, dok još mogu. Dobro, teta Kajo, nisam baš na to mislila. O, ja jesam, baba, samo na to misli. Još bi baba mogla, nema s kim. Čikamata ošlo, nego da mi pređemo na stvar. Ja sam vas u čikamate izvala. Vidite? Ajoj, pa nije valjda teško bolest. Ma nije, teta Kajo, nije. Šta se misli da ga se rije? Nije to, teta Kajo, nego samo rekao mi je nešto što ja nikako ne razumijem. Pa šta je rekao? Kaže meni čikamata ovako. On po noći kad ide na WC, kad ide obaviti nuždu, kaže da mu sam Bog upali svjetlo u kupatilju. Sam Bog upali svjetlo? Sam Bog. A onda mu ga i ugasi. I ugasi? Jao, meni jao. Ubit ću ga, jao, ubit ću ga. Nemojte, počekaj. A šta je bilo? Pa kako šta je bilo, jao, izgleda opet mi noću piša u frižider. Joj, i nešto mi Tursija požutila. Jao, ubit ću ga, jao, mata, jao, ubit ću ga, jao, samo.
Županje. A sada svi to malo vidjeli ste kako je to u gradu, a nije kod nas, kod nas evo doktori to obavljaju na poče prije, pregledi u po slame i u po štaglja i u po tavana, jer tako ga proživljavaju. A sada da mi pređemo malo i na koju pjesmu, pa evo se vidite tamo naši sastav Sulton i ovaj gospodin ispred mene, Ivan Štigić. Ako niste znali da je naš poznati pjevač Ivan nekad bio nakupac konja, pa da, po vašarima i mejanama. Evo, ruta mu je bila, kaže, ruma, šit, babina greba. Pa da. Po 3 dana ne dolazi kući, šta će? A znaš da se Jana zabrinila, znaš, nema ga doma. I ona njemu onako čvrsto kaže, Ivan, minjaj posao. I eto, ljudi, promenio Ivan posao i više ne prodaje konje po vašarima. Samo pjeva po mejanama i opet ga nema po 3 dana. Sirota snaša, al štaš. Ivan Štigić i Romski sastav, Hrvatski Sulton. Samo plješćite. Koliko ste platili ulaz, bolje pjevača niste mogli dobiti. Samo ne fali. Znaš ti, Aca, šta je najveći problem ili nedostatka seksa? A to, šta je najveći problem? Da. Kad zaspem. Ne, nešto drugo. Nešto drugo, a gdje je tumači? Opet ti. Evo kaže, ne čujem, šta treba reći? Ne. Gluhoća! Da. Čuvala, Marija mi rekla njegova. A da, gluhoća je čudo. Ja neki dan izišao na drum. Nakon protegnio se lipo. Slovo F. Kaže, a moj komšija vani stoji isto tako, strlja karmelja, rekao, dobro jutro komšija! Kaže on, evo ja sam Lina. Rekao, ne pitam dotkud ideš, kažem, dobro jutro! Kaže on, Melju! Pa mislimo sve mako jepen. Kaže on, neš doći na red, velika gužva! Tako kaže, neki dan sam se sa svojim dadom posvađao, kaže on meni, tvrca je sve kad ni tanjuri počeli, kaže on meni, sine, glup si ko ovaj stol. Rekao, data neko kuca, kaže, ja ću. Ali neću više pričati viceve, tu je Aca, on to bolje radi od mene, ja ne znam šta bi, mene su zvali da pjevam, sad probat ću ja to, kako znam. Još se ja čudim, mislim, ko je tu voditelj programa, ali neka Ivan, samo ti oderi. Još ovaj romski sastav u crno spremiti od prate, bit će dobro. Oj, Dorati, moje zlato su. Oj, Dorati, moje zlato su. Ej, dosta sam vaš Parovojiću. Ej, dosta sam vaš Parovojiću. Ej, a sad moram na oranje poći. Ej, a sad moram na oranje poći. Ej, rano rani, kasno kući doći. Ej, rano rani, kasno kući doći. Jel vi čujete tamburaši tu? Ja bih ovdje od lonca da pustimo tamburaše van. Ej, Dorat vuče, iz brazde se puši. Ej, Dorat vuče, iz brazde se puši. Ej, pa ja mata, i ja njom je
Chicago. To su naša ilusa salaša. To su naša ilusa salaša. A vidi nam primašice. Konji vranci, voze se županci. Konji vranci, voze se županci. Konji vjevci, to su malogreci. Konji vjevci, to su malogreci. Oj županjo, veći perivoje. Oj županjo, veći perivoje. U tebi su najviše gospoje. Najviše gospoje. Bila steko, a da sam čuo. Bila steko, a da sam čuo. Javarava, sve na ženske zruo. Javarava, sve na ženske zruo. Hvala vam lijepo. Gledam mikrofon i sigurne ruke, ipak to Asta puno bolje radi. Tako vam je sitno moj kad mi mu pustimo na pozornicu, ali neka, dragi slušatelji, nemojte se sekirati, vratit će se on nama, kao što je rekao jednog dana. Bravo moj Ivan. Evo, imali smo mali tehničkih problema, dragi slušatelji, gledatelji. Nema, pozornica nam je mala, pa evo molim gradonačelnik ako more, kako nekako se reći u sazivu, da to proširimo, jer gospod slikar je ošinio na pot trga novku sliku i rudati, prvo se 5 dana čudili šta liče, kako liče, i sad nas ovdje malo vremena, kaže, prostora mi nas mogu vatiti. Gospod slikar, jer si ti to šta god tu? Pa kako ću kad sam na čošku, čovječe, ne mogu se nasloniti kako spada. Aj, dobro. A kak je da ti mi uvjete osiguramo i rudati? Žali se ga do načelniku i... Pa bar ovako jednu dizalicu lipu da se mogu popet, pa to fino. A jes, kun je zahtjevan, tu još i skup. Da ti veli. A gdje ti to pusti sad? Ja sam nešto svoju drugu, baba Sjeku vidi nakon, pa bit će 15 godina. Znači, vašarili ste? Babo, pa gdje ti, jer se sjećaš kad su ono malo radili, probavali, malo to. Nemoj sad i vani tu da naravno. Čekaj, samo malo, pa ja tebi pojel sliku od tamo. Vidi, kako. Sjećaš? Čeka. Kako se ne sjećaš, čovječe? Vidi, uspomena stara. Kao prepelica je. Nemoj da te sad čušim sad. Ništa sam tebi dobro reći. Se sjećaš ovoga, je? Pa te pokaži. A čekaj, moraš pokazati i... Ne pokaži narodu kakav sam riba bio. A ti ću kada ti znaš. To je bilo samo sad ne znaš. Ti sad pokazuješ tu narodu. Ti si onaj isti konaj španjolac, Pablo Picasso. Imaš neki slika njegov, moram to povaditi tamo šta vam. Tako i on Kraso isto neće pokazati za pokazati. To je tebi rekao da španjolac to je veliki cigo. Nećeš više dobit ništa, baba, neka tuđu po teku krenu. A te tu sliku, to mi ostavi kasnije. Opet će biti To ću meti tamo kraj iz ovoga Tuđmana i gore. Baba Seko! Viš ti sad, baba, još u snazi. Baba Seko, ja te molim da pitaš našu jetrnu mantu i Kaju, kolike su one brojevi imali, neke XL-ove su spominjale, 4 XL-a, gdje to ti izmjerio, to spada na ovu? Ne znam, meni je samo jako začudno što da tako golovrate idu okolo. Tako da se vrati, to muško kad vrati idu ako budali. One su lake, strašne. Tako sad takve marane. Pa ne znam, pored vi naših može biti golovrat i golovrat. Ne znam šta sa vama
Ja samo znam da se moram... Ovako, pardon, ja vas molim da ove naše gej skupinu ne spominjete. Nije to tema. Kakve sad gej skupine? Da, nemojte nikada spominjati. Ne znam ja. Da, ovi gej, mislim da... A kako ima? A to, da, to valjda ono nešto, znaš. Muški je za muški. Vidite sliku kad se babe uvade pripovedati. Pa to nema, vidite, moj doktor živinari inspektor, to bi oni trebali... Ne znam kako se dešava. To ne bude. Ovako, pa evo ja sada da mi to ustavimo ovaj razgovor i da svirači naši u danu, dečki ovi što se voze na sauna, još nisu stigli dečki, i dalje sjedite, ne sekirajte se, a tu je naše kazalište Županja, ponovo, naš Branko uvijek i ekipa, ajmo ekipa, pokažite za kraj što znamo, a da onda vidimo šta ćemo dalje, ajde. Ma dojadilo mi da radim za 500 eura, ubijam se ni za šta. A šta ću novo da radim? Vidiš, to si me dobro pitao. Odlučio sam da budem žigom. To ti je, znaš, budućnost. Nešto što ja želim. Ma da, žigom. Čuo sam se reći nekoliko žena, da. Ma da, jes. Žigom? Ako valjušak? Kažu da je malo starija, ali to dobro izgleda. Ma hajde, konačno da ima para, da ih hoće potrošiti na žigova. Jao kad uđe. Ma raspličuje kao buldožer. Evo, netko ide, izgleda da je stigla. Hajde čujem. Pa izgleda ko kulenč rukama. Imao sam starog pjetla, bio je pravi đavo. I na kiši i na suncu, uvijek je stajao pravo. Slobodno! Slobodno! Dobar dan, baba! Čuje, nešto se osjeti. Možeš, baba, miši na tulipane. Na tulipane u koje se neka usra. Joj, vidite, ja malo poranila. Baba, vi ste sigurno pogriješili. Udruženje penzionera vam je kat iznad. Ajde sad ja imam važan sastanak. Idi baba, ajde idi! Ja sam na dobrom spratu, nisam pogriješila. Baba, kažem ti, nema više vremena, imam važan sastanak. Ajde izlazi naprijed. Penzioneri, ajde izlazi. Šta je baba? Jesi spao na glavu kad si bio malo stariji u redu skroman. Da tebe baba ne špita. Ajde baba, ali nemam vremena, požuri. Ma požuri. Babi se ne žuri. Meni se žuri. Je li ovo drugi sprat? Jeste baba. Je li ovo stan broj 10? Jeste baba. A jesi ti onaj, juj, kako Šta baba? jesi ti onaj, juj. Školja. Mama, Žigolo baba, a ne Školju. Dobro, Žigolo, pa to ti dođe isto. Nego da mi krenemo. Šta ti je baba? Joj, djete moje. Ne, pomodi malo. Puš babu. Okrenite. Joj, ajde. Joj, da krenemo. Da ćemo se ljubiti za početak. A vidi to, mama. Ja čekam gospođu Bogu. Joj, ja dosta. Stani baba, stani. Kako da ja znam da si gospođa Koka? A ja? Koja je bila odlika prilika dogovaranja, baba? Lozinka! Joj, živka! Joj, baba, propala, joj! Reci, baba. 150 eura! Jel baba pogodila? Reci, baba. Joj, majku, pa neću ljuba da mu moram. Hoćeš rosti? Ajde, a mi kredu. Stani, baba! Stani! Evo nešto iz srpeza! Ti mi koji mali mjeri!
sve. Odlučio, Milića i baba, Dobro, baba, dobro. Nemaš ti para, zato vidiš kakva si ja. Ne beri ti brigu, ima baba penziju. Nego reki, moj babi, joj, kakva je to ima, koliko to košta? Slušaj ovako, ako hoćeš na patosu, to ti je 50 €. Jo. Na stolu ti je 100 €, a na francuskom ležaju 200 €. Jo. Znači vidiš da nemaš para, vidiš kakva si ja. Joj, čekaj. Evo, tebi 200 €. Znači na francuskom, baba. Ma kakvi francuski? Hoće baba na patosu 4 puta! Čekaj, ako se ljubite, baba uđe zube. Pusti me, baba, molim. Šta je sad? Pusti me. Ma neću da te pustim. Hoće baba skok, jo! Aj pare si me uzeti. Evo ti pare nazad, samo me pusti, molim. Neću pare, hoću tebe. Molim te me pusti. Joj, aj malo je to. Evo ti baba još, samo me pusti, molim. Koliko još? Još 200 € samo me pusti. Majko moja. Baba. Ćao, baba. Čekaj, Koljo. Joj, budale. A mogo me imati. Dragi posjetitelji, dragi gledatelji, dragi slušatelji, ovo je bilo naše kazalište Županja i naš Branko i njegova ekipa. Dajmo još jedan lijepi pjesak za njih. Evo kako stariji svijet što može da nadalja, pa da između ostalo i ovi mlađi svijet kako može da nadalja. Pa 4 puta je 4 puta, jel tako? Evo da ja babu Seku pitam, baba Seko, kako bi tebi bilo da si 4 puta se zadesila u nevolji? Kakve nevolje? Isto nikakve nevolje, to se sam moraš dobro snaći. Ona je pogriješila, trebala moraš da ima 17 utara zemlje. A, ne bi to je uteko tako brzo. A i promijenio bi to svoje ime, kako rekao da se zove? Žgoljo, ne. Žgoljo! Ne bi bio više Žgoljo. Sve izgleda kao kulen sa rukama. Pa kulenova Seka vrši ti. Ali ako me vidi, neka ne bježi daleko, baba još u snazi. Ima 14 utara zemlje, tu najpokojnije. I drobno isto mi je ostavljeno. A gdje pita Jeteru Kaju, kako bi se ona prodala, bi se ona snašla taka golovrata? Da. A jesi vidjela kako je ona nema dole funtara? Ja sam toliko se čudila, ja sam... Onda nećemo svi biti takve strašne babe kada stavimo. Vidi, oče bi pregovorile kako se ona sad spremila. Pa evo, ja ne znam. Da je ona bila ovako spremita fino ko mi, on bi pao ničice. I možda li da je donio li citarsko srce, da bi ja pala, a ne ovako došlo. Ali znaš što, čak se ona nije sitila, ja sam to znala, a sad naravno. Pa ugasiš lampu. Ugasu lampu? Izvadiš zube. Njemu fino, znaš šta da ti... Eto ti babenski sad. Ja mislim da je ovo sad posao za naše inspektore, jer ti vidiš o kakvim onim životinjama divane. Šta je bilo? Smirio malo. A inspektor se omekšo. Doktore, jel vi imate kakve zemlje? Čiji ste vi? Slabo. Slabo? To on samo neke tu pečate ima. Slabo kuće. Nema više ti pečata. Nema. Ako, trnje ne ide u oči kad imate te očava, jel da? Kako trnje? Ne, neće ona
To se meni dioptrija, nije 3,5 mi dioptrija, nemojte vi sad ove očale što su malo zagorile od presvete svjetlosti. Šta vi protiv moje očale imate? Viš kako baba odavlje dobro vidiš šta je poprsko. Kako, pa bolje to nek ta tvoja tanka šprica, ne možeš trepit ni red. Ma jadan ti taj žig tvoj, nosi si to kući. Vidi ovo, to kad dođeš s takvim žigom. Koji? Dobro, sad će njega stići, nemoj uteš golje, ne vidim to. Svitu, ja vama nešto moram reći. Da, mislim da i ja kažem, recite mi, znaš, evo, pogledajte mog Antiohinu kako milostivo sluša ove naše priče. Zato što zna da je zaslušila. Ja mi daljale... Ne udriti meni neki papir. A Joko na lači, ali ne ide. 85 godina joj, pa još bi ona. Ne mora zna. Puši, da. Samo ide, Mile, samo da vidi. Oni bako, oni prave policija. Idiće, baka jedno, 3 kecelje Stefana, da vidim kako ti to. Nabavit ćemo. Tako je vrijeme došlo, sad boš... Svitu moj, kad ste čuli ovako kako to, eto, babe upadaju, pa da mi ne bi upali mi sa stolice, pa pozivamo našega Ivu Štivića da vidimo kako je, jer se kod njega upada u babine grede, ako se ne upada, pa imamo derina, mi još dvi, pa ti puno zemlje na kraju se mi spravimo, da. Kako ćemo derati ovo, jer treba koliko derati? Baba! Moj baba mi još tvoj piva, daj probaj. Pa ima, vidio sam ne 5 godina baba je fina! Baba je fina, ljubav ima vitamina. Ljubav ima vitamina. Dobar ti je taj pršač. Jel je? Sve mi je dobro, pa poslije ću ti pokazat. Ajmo tamburaš! Kome smeta što tambura svira, kom su kriva tvoja polja ravna, Slavonio vjekovima slavna. Kom su kriva tvoja polja ravna, Slavonio vjekovima slavna. Gledaj Slavonio da ti zatrunive, čuvaj što nam ostaviše naši stari. Gledaj Slavonio da ti zavrunive, gledaj da ti staknu tvoje lično ime, gledaj da odu skriva tvoji ratari. Čuvaj što nam ostaviše naši stari. I rubine pusti šlingeraji, kome smeta šuma starog hrasta, Slavonio koljevko hrvatstva. Kome smeta šuma starog hrasta, Slavonio koljevko hrvatstva. Gledaj Slavonio da ti zamru njive, ne daj da ti zatru tvoje lično ime, ne daj da odu sliva tvoji ratari, čuvaj što nam ostaviše naši stari.
Od malina mi se kuli znamo, koliko smo toga prošli samo, zajedno smo pili i pjevali, na kraju smo u moju ostali. Zajedno smo pili i pjevali, na kraju smo u moju ostali. Sad vam htjeli da se ja napijem. Ima kuma svoga niko nema, za nju nema nikakvih problema. On je ljudi večarina prava, imam kuma, nema ga država. Imam kuma što ga niko nema, za njim nema nikakvih problema. On je ljudi večarina prava, imam kuma, nema ga država. Zajedno smo provodili dane, znale su nas sve redom kafane, iz ulice, iz sela i grada, zato jesmo kumovi i sada. Iz ulice, iz sela i grada, zato jesmo kumovi i sada. Imam kuma što ga niko nema, za njim nema nikakvih problema. On je ljudi večarina prava, imam kuma, nema ga država. Imam kuma što ga niko nema, za njim nema nikakvih problema. On je ljudi večarina prava, imam kuma, pijem kao krava. Imam kuma, nema ga država. Samo pivo, vino i rakiju. Moj rakio, viditelno bio, Liliana za tebe nosio, Liliana za tebe nosio. A četvrti sjeo pa pukio. Evo mi popiti,
laku i boka je fina, ljudi laku i boka je fina, a i loše ima vitamina, i loše ima vitamina. Stari tako bake ljube, radi stari tako bake ljube, cura mami koji smio zube, a cura mami koji smio zube. Danas cure mini suknje nosu, danas cure mini suknje nosu, kad kopaju da se ne uprosu, kad kopaju da se ne uprosu. A ide baka i nogama pliva, ide baka i nogama pliva, i joj da mi je biti među njima, i joj da mi je biti među njima. A život je dan. Aj, sinoć bi brko u sobu trgo, sinoć brko u sobu trgo. Bilo kratko, a je bilo slatko, bilo kratko, a je bilo slatko. Kapo moja truljava i stara, kapo moja truljava i stara, nisi više za mene večara, nisi više za mene večara. E sad ću ja jedan. A volio bi i da me sarane, volio bi i da me sarane, nego da mi na sjelo zabrane, nego da mi na sjelo zabrane. Aj, volim popit, volim zagalavit, volim popit, volim zagalavit, pa da vidim ko će mi zabranit, pa da vidim ko će mi zabranit. Svi jedno, ajde. A moja žena kao mačka trene, moja žena kao mačka trene, pa me kune sve do čiste srijede, pa me kune sve do čiste srijede. Aj, nemoj mala reći da si moja, nemoj mala reći da si moja, ne bi li me voljela još koja, ne bi li me voljela još koja. A ide baka i puši cigaru, ide baka i puši cigaru, pa puši, puši, ne malite staru, puši, puši, ne malite staru. I kaže pjesma dalje ovako. A dosta je bilo moga karavana, dosta je bilo moga karavana, nije mi lako do sudnjega dana, nije mi lako do sudnjega dana. Prijeta kao sasa. Dragi moji gledatelji i slušatelji Hrvatskog radija Županja, s ovim večarcem završavamo program i večer Šokačkog ćušpajza. Veliko hvala svima sudionicima programa, te pozivamo vas da i dalje pratite program 57. Šokačkog sjela, gdje nas u naredna 3 dana očekuju 3 bogate večeri folklora. A u nedjelju je pokladna povorka sa zapregama i maškarama s početkom od 13 sati. S Bogom i Bog vas sačuvao. Živjeli!